Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves. Après avoir parlé de la formation des roches sédimentaires, aujourd'hui on va parler de l'importance des fossiles. Qu'est-ce que c'est qu'un fossile? C'est quoi un fossile? C'est quoi la fossilisation? On va voir c'est quoi. Et quelle est la relation entre les fossiles et les roches sédimentaires. Comme vous voyez dans la photo, on voit des traces d'un être vivant qui vivait euh, dans des périodes anciennes. Et on trouve sa trace dans une roche sédimentaire. Ça, c'est ce qu'on appelle un fossile. Parfois, dans les roches sédimentaires, on trouve des traces ou là, des empreintes basamat de certains êtres vivants dans les roches sédimentaires. Les roches sédimentaires. هادو تنسميهم des fossiles. Alors, c'est quoi la définition d'un fossile? Quels sont les types des fossiles? واش عندنا un seul type ou plusieurs types? Et à quoi sert d'étudier les fossiles? فاش غتنفعنا l'étude des fossiles؟ شنو غتنفعنا وفاش غادي تفيدنا l'étude des fossiles? On commence premièrement par les fossiles ou la fossilisation, je me et on voit premièrement la forme des fossiles, la forme des fossiles. Comme vous voyez ici, on a des empreintes d'effets dans des roches sédimentaires. On peut trouver aussi des empreintes d'oursins dans des roches. Là, on a des empreintes d'oursins. On peut trouver des empreintes d'insectes complets, l'empreinte d'Yala dans une roche. On peut trouver ce qu'on appelle les moules. Il y a قوالب d'un céphalopode رأسية الأرجل. Comme vous voyez, ces moules. On peut trouver des empreintes des poissons. Et on peut trouver aussi les dents des requins qui vivaient dans des périodes anciennes. Ça, ce sont des formes, des fossiles, différentes formes. Alors, on peut trouver des empreintes, des traces parfois de certains êtres vivants, des moules, où on peut trouver aussi des parties de certains êtres vivants. Alors, on trouve les fossiles sous les formes suivantes, que ce soit des empreintes. On peut trouver des traces, atar. On peut trouver des moules internes ou externes, القوالب. Les moules qui se شفنا في ديك الكوكي اللي كانت قبيله. Ou des parties du corps. Alors, ça, c'est les différentes formes qu'on peut trouver les fossiles dans les roches sédimentaires. Alors, comme définition de fossile ou de fossilisation, les fossiles, ce sont des traces ou des empreintes ou des parties du corps qu'on trouve conservées dans les roches sédimentaires. آثار أو بصمات أو أجزاء من جسم الكائن تلقاهم في الصخور الرسوبية des êtres qui vivaient avant. Des êtres qui vivaient avant. D'abord maintenant la fossilisation شنو تعني؟ La fossilisation tout simplement بالعربية هي الاستحاثة. Ça veut dire la fossilisation c'est la somme des processus qui conduisent à la formation des fossiles وعندنا plusieurs étapes يعني مجموع العمليات اللي تتؤدي إلى تشكل المستحاثة. باش تشكل une fossile pour former ou pour la formation des fossiles, il faut qu'il y aura des étapes اللي غنعطيكم دابا. La première étape هي la mort ديال داك الكائن ديال داك l'organisme داك الكائن خصو يموت. La première étape. La deuxième étape, c'est que la matière organique ديالو, il faut qu'il se dégrade, la dégradation de la matière organique. تتفكك ليه الماتير organique, تتبقى غير الماتير مينيرال. L'enterrement يديبو داكشي اللي بقى تيحدث ليه طمر او ترسب. ثم باش ما يتستهلكش ثم ديفورماسيون دي كوش خص يحدث واحد تشوه الطبقات ان ديفورماسيون بوي خاص تجي ليغوزيون باش تحيد دوك الطبقات الفوقانيين وباش تبان لينا ديك المستحاثه اللي كاينه مخزونه لتحت. خاص يحدث واحد ليغوزيون باش تحيد الطبقات الفوقانيين وباش تبان لينا المستحاثه اللي كاينه في الاسفل. اذا قلنا 3 اول حاجه خصنا لا مور ديال لاتر فيفون. دوزيام حاجه لا ديغراداسيون التفكك ديال الماتير اورغانيك. بوي لونتيرمون اللي ديبو طمر الترسب ديال داك الشيء اللي بقى. بوي لا ديفورماسيون دي كوش تحدث واحد ديفورماسيون او تشوهات لهاديك لي كوش. يا على فا ليغوزيون باش تبان لينا la fossile fort les sesquons. Alors, on avait ça ici deux termes importants, les fossiles et
la fossilisation. Maintenant, on va voir les types de fossiles. Ce paragraphe il est très important. On a deux types de fossiles. Premièrement, on a ce qu'on appelle les fossiles de faciès. المستحاثات السحلية. شنو تعني un fossile de faciès? Un être vivant, il y a fossile ديال واحد l'être vivant ayant vécu يعني عاش dans un milieu particulier يعني كان تعيش في وسط اللي مميز تعيش غير في واحد الوسط مميز وباقي المثيلات ديالو لحد الان il existe jusqu'à maintenant باقيين لي ريبريزونطون ديالو اللي تيشبهوا ليه باقيين لحد الان مثلا باغ اكزومبل ناخذوا لورسان دو مير قنفذ البحر قنفذ البحر il vit dans un milieu particulier تعيش غير في البحر هذه هي معنى il vit dans un milieu particulier يعني تعيش غير في البحر وهاد لورسان دو مير كان من شحال هادي قبل ملايين السنين هو كاين ومازال لحد الان الوغ مازال ما انقرضش هذه تنسميوها ان فوسيل دو فاسياس فاش تفيدنا هاد الفوسيل دو فاسياس مثلا الا لقيت شي طبقه وفيها قنفذ البحر سي جو تروف ان كوش وفيها لورسان دو مير ديريكتومون جو كونكلي تنستنتج باللي ديك الطبقه il se formait dans la mer تنستنتج باللي ديك الطبقه تشكلت او ترسبت في الماء اذا لاحظوا باش تفيدنا هذه المستحاثه باش نعرف مكان الترسب الوغ لي فوسيل دو فاسياس تفيدونا باش نعرفوا مكان الترسب ديما مكان الترسب اذا هادو هما لي فوسيل دو فاسياس سي ان être vivant ayant vécu dans un milieu particulier et il existe jusqu'à maintenant باش تفيدنا كيف قلت ملي تلقاوها تنعرفوا ديك الطبقه اللي فيها ديك لا فوسيل فين ترسبت واش في البحر واش في البر واش في ميليو humide واش في ميليو في لا تمبيراتور بزاف تعرفنا المعلومات الان لو دوزيام تيب سكون ابل لي فوسيل ستراتيغرافيك هادو عندهم العكس Les fossiles stratigraphiques sont caractéristiques d'une époque géologique délimitée dans le temps. شنو معناها؟ يعني كانت تتعيش في واحد الحقبة زمنية وانقرضت. كانت تتعيش في واحد الحقبة زمنية وانقرضت ما بقاتش عندهم. ولكن العكس ديال الاخرين تتنتشر في عدة أوساط. إلا كان هاد الفوسيل ستراتيغرافيك مثلا عندي واحد لاتر فيفون تيتسمى التريلوبيت كان تيعيش شحال هادي في الحقب الاول ما كاينش دابا سكون ابل لا تريلوبيت ثلاثي ديال الفصوص هذاك لو تريلوبيت كان تيعيش في الحقب الاول صافي بوحدو كان تيعيش غير في الحقب الاول الوغ كون جو تروف لا تريلوبيت دون ان روش جو كونكلي كو سات روش إلي فورمي في الحقب الاول علاش حيت فيها التريلوبيت اذا الا كانوا لي فوسيل دو فاسياس تعطيونا معلومات على المكان فلي فوسيل ستراتيغرافيك تعطيونا المعلومات على زمن الترسب اذا هادو تعطيونا دو فاسياس معلومات على مكان لو lieu de sédimentation alors que les fossiles stratigraphiques ils nous donnent des informations sur la période de sédimentation en stratigraphie de terrain il permet de dater تعطينا la date dater يعني تعطينا تاريخ aisément là où les couches dans lesquelles il se trouve تعطينا تاريخ هذيك اذا عطيتكم جوج امثله عطيتكم مثال ديال دي فوسيل دو فاسياس بحال قنفذ البحر اللي باقي لحد الان عطيتكم مثال ديال لي فوسيل ستراتيغرافيك بحال لا تريلوبيس اللي كانت تعيش في الحقب الاول وما بقات alors c'est ça les deux types de fossiles qu'on peut trouver dans la nature عندنا واحد البرانسيب تنعتمدوا عليه وخاصنا تعرفوا مزيان هو سكون ابل لو برانسيب داكتواليزم باش نطبقوا هادشي اللي قلنا دابا هاد لا تيوري شنو تتقول هي ان تيوري كو بوستيلون كو لي لوا رياجيسون لي فينومين جيولوجيك اكتيال ايتي ايغالمون فالابل دو لو باسي يعني الظواهر اللي تتحدث دابا كانت تتحدث قديم اشنو تنقولوا في هاد لا لوا داكتياليزم او لا قانون المبدا الحاليه هو ان ظواهر الطريقه باش تتحدث بها دابا هي نفسها باش كانت تتحدث بها شحال هذه سي سكون ابل بطبيعه الحال لاكتياليزم سكون ابل بطبيعه الحال لاكتياليزم وهذا ضروري من هذا المبدا بطبيعه الحال نعتمدوا عليه باش نقولوا داكشي اللي قلنا قبل في الفوسيل فاسياس وباش نقولوا داكشي اللي قلنا قبل في الفوسيل ستراتيغرافيك alors je vais m'en stopper ici comme là j'espère que vous avez bien compris la fossilisation inchallah
et à la prochaine.